Pengalaman yang luar biasa, wisata alam yang paling dekat dengan kota Jakarta. Ini penduduk Jakarta perlu tahu nih, wisata seru banget. Kita gini, aduh, kita mau makan aja, kamu saranin ibu harus susah payah naik ke gunung. Waduh, untung ibu kan biasa, Bu. Walaupun tua, semangatnya masih muda, tapi ini serasa ibu waktu mahasiswa loh. Ibu kan pencinta alam, jadi umur 60, hampir 60, masih serasa umur 16. Itu bagusnya, Din. Wah, kayak kita naik gunung kemana ini ya? Gunung Semeru. Umur 60 bisa naik ke gunung. Wah. Sekarang masuk 60. Iya, hampir kepala 6, Ibu. Wah, itu pemandangannya. Ya. Aduh, serunya. Akhirnya petualangan ke alam sampai di tempat air terjun. Akhirnya kita sampai di tempat tujuan dan kita mau membuat ayam bakar yang benar-benar ala petualangan. Jadi ini ayam bakar yang kita pakai seadanya di hutan, terus kita masak yang masih fresh. Nah, kita mau menyembelih ayam dulu ya. Bagaimana nyembelih? Tunggu Mas. Ayo. Aku baru pertama kali lihat nyembelih ayam. Terus bagaimana nyembelih alel yang halal toyiban? Gimana coba? Kamu mesti baca-baca doa? Baca. Coba. Serem amat, kasihan kamu, ayam mau disembelih, mau dimakan. Kita ada berapa ya? Ayamnya 3. Yuk, aduh, 1. Aduh, kasihan. Allahu Akbar, pakai arus ini ya. Aduh, darahnya. Ayam bakar petualangan. Jadi bumbunya juga petualangan. Nah. Ini ayam yang tadi kita sudah mateng, sambal, ada pepes, lalapan daun singkong, kebetulan ini ada juga daun yang langka, namanya daun rasa malah.
Ini daun langka sekali dan rasanya kita coba ya. Tes daun rasa mala itu daun apa sih rasanya? Ini daun seperti daun jambu mede yang muda. Jadi sepet, asam. Ini rasanya asam sepet. Ini pasti ada khasiatnya nih. Satu lagi ini namanya daun apa, Din? Rende. Daun rende ini khasiatnya juga cukup buat kesehatan, cukup bagus. Aduh, ini wanginya beda ini daun rende ini. Kalau yang daun rasa mala asam sepet, kalau daun rende ini rasanya wangi kayak serawung atau kemangi. Oh beda. Rasa sensasi ada, aduh halus, ada bulu-bulunya halus ini. Enak ini, tapi ada sepetnya juga, ada pahit sedikit. Yuk kita mulai menikmati hidangan sambelnya nih. Nah, sambel ini sambal geledek, sambal petir. Jadi khusus cabenya ini dari Lampung. Terus pada saat dimakan tidak terasa pedas. Tapi nanti setelah makannya segini baru mulutnya bisa jontor. Karena sensasinya ini setelah makan. Sambil ini teman-teman dari pemuda-pemuda Cibadak menyiapkan makan siangnya untuk mereka. Saya mau cicipin nasi nih, lalapan sama daun singkong. Nah ini daun rasa mala, tuh pucuknya. Ini daun rende. Terus kita coba pepesnya. Pepes ini yang buat istrinya Udin. Wah, istrinya Udin pintar buat pepes. Pepes mujair ala desa Cibadak. Ayo kita makan. Mari makan. Comot-comot ayamnya. Tes dulu ayamnya. Ayam yang langsung disembelih rasanya apa? Ini ayam manisnya masih berasa. Ayamnya biasa banget manisnya. Terus kita cocok sama hamil. Pedasnya. Kalau minum, wah. Tapi bikin ketagihan karena terasinya enak. Aduh, ini harus makan pakai lalapannya. Sambil cocol dikit. Walaupun pedas, tapi nggak kapok. Ini nikmat yang luar biasa bersama orang pemuda-pemuda Cibadak. Ayo makan kita. Makan Bu. Ayo makan. Tuh. Ini namanya pesta makan ala hutan. Bener-bener seru. Baru pertama kali saya ngerasain benar-benar bergabung dengan pemuda yang di kampung Cibadak. Kita makan bareng, masak bareng, makan bareng. Terus benar-benar namanya ini kalau di Jawa bancaan. Dan sekarang selesai sudah, tapi jangan lupa setelah kita makan kita harus bersih-bersih. Kita boleh menikmati alam, tetapi harus bisa merawat alam dengan membersihkan barang-barang. Plastik harus dibuang pada tempatnya. Terus sebelum pulang jangan lupa api yang tadi dipakai harus dimatikan dulu supaya tidak ada kebakaran hutan. Nah yuk Mas, kita beres-beres, harus bersih supaya tidak kotor.
Jangan lupa subscribe, kasih jempol, dan bunyikan lonceng ya.